Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕхсызгон хъуыддаг. Фӕстаг суткӕ нӕ республикӕйы нӕ рабӕрӕг коронавирусӕй рынчынтӕ. Уӕрӕсеимӕ паддзахадон арӕн ӕхгӕд уыдзӕнис дун фӕндзӕм маймӕ, цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд оперативон штабы рабадты. Цӕрдзӕнис, цалынмӕ йыл дзурӕм, абон Ирыстоны нысан цӕуы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Фӕстаг суткӕ Хуссар Ирыстоны коронавирусӕй иунӕг рынчын дӕр нӕ рабӕрӕг. Ӕдӕппӕт нӕм рынчынты нымӕц у 30 адӕймаджы. Уыдон сӕйраджыдӕр сты Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты курсанттӕ. Знон арӕзт ӕрцыдысты 40 тесты. Се ппӕтӕн дӕр уыд ӕппӕрццаг хатдзӕгтӕ. Цӕгат Ирыстоны та фӕстаг суткӕ рынчынтӕ фӕфылдӕр сты 73 адӕймаджы ӕмӕ сты 2016 адӕймаджы. Уый фӕдыл хъусын кӕны Роспотребнадзоры управлени. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Уӕрӕсеимӕ паддзахадон арӕн ӕхгӕд уыдзӕнис дыууын фӕндзӕм маймӕ. Ацы хъуыддаг нӕ бандавдзӕнис республикӕйы хӕлцадон продукттӕ, фыццаграды хъӕуӕг базайрӕгтӕ, медикаменттӕ ӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕ чи ласы, уыцы шофыртыл. Уый тыххӕй абон сӕрмагонд оперативон штабы рабадты фехъусын кодта президент Бибылты Анатоли. Ӕмбырды ма цы фарстытыл уынаффӕ цыд, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕг. Оперативон штабы рабадты президент ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмӕн арфӕ ракодта ирон ӕвзаджы боны цытӕн. Уый фӕстӕ райстӕуыд уынаффӕ, цӕмӕй Уӕрӕсеимӕ паддзахадон арӕндоны фӕндзӕм маймӕ уӕхгӕд Цӕгат Ирыстонӕй консулон агентады хаххыл чи цӕуы, уыдонӕн. Фӕлӕ ацы хъуыддаг нӕ бандавдзӕн республикӕмӕ хӕлцадон продукттӕ, фыццаг рады хъӕуӕг базайрӕгтӕ, медикаменттӕ ӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ласынӕн. Йӕ фынджымӕ ссӕжмӕ сыхгӕнӕн фӕндаг абоны онг ӕхгӕд куыд уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, продукттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, материалтӕ инвестпрограммӕ ӕххӕст кӕнын тыххӕй цыдӕриддӕр хъӕуы, уыдон ӕрбауарзӕм, уымӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Фӕлӕ уыцы адӕм ис, нӕ ӕмбӕстӕгтӕ кӕдон баззадысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр бынӕтты Уӕрӕсейы, уыдон уал нын бахатыр кӕнӕд. Ӕмӕ нӕ бамбарӕд. Штабы рабадты бабӕлвырд ӕрцыд республикӕмӕ хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕ цы бонты ласт цӕудзысты, уый. Къуыри цыппар боны бар уыдзӕн продукттӕ ласынӕн ӕмӕ къуырийы мидӕг дыууӕ боны та арӕзтадон ӕрмӕджытӕн, кӕцытӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты инвестицион программӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Уынаффӕ рахаста штаб, цӕмӕй къуырисӕр, дыккаг, ӕртыккаг ӕмӕ майрӕмбон ласой продукт. Сыппӕрӕм ӕмӕ сабаты ласы инвестпрограммӕмӕ шы стройматериалтӕ хауы ӕмӕ хуыцаубоны та цӕмӕй Рукъы пост ӕхгӕд ӕрцӕуа, уый цӕмӕй дезинфекци дӕр ауадзой бынаты, цӕмӕй та нӕ дарддӕры куысты сплан кӕнӕм хуыцаубон. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта уӕзтӕласӕн машинӕты шофыртӕн ӕдасдзинады ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕ кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй. Стыр бузныг дӕн ӕсы шофыртӕй, кӕсытӕ ӕмбарынц, сӕ хӕс бӕрзонд кӕй у, цӕмӕй шы вирус ма рбахӕццӕ уой Ирыстонмӕ ӕмӕ сӕхигъӕдӕй кӕй басӕмбойдаинц карантинмӕ ӕмӕ кӕй бадын байдайынц, уый тыххӕй. Ӕз стыр бузныг дӕн мидхъуыддӕгты сотрудниктӕй, кӕсытӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй архайынц, цӕмӕй ӕфсӕниз ма рбаса. Ӕз стыр бузныг дӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Косты Марина Мухаровна, уӕ кусджытӕй стыр бузныг дӕн дохтыртӕй ӕмӕ медсестратӕй, кӕцытӕ карантины сӕхуыдтӕг лӕвдыст ус адӕмимӕ. Ӕмӕ стыр бузныг дӕн, кӕй зӕгъын чидӕриддӕр архайы ӕмӕ аразы, цӕмӕй уыцы низ мидӕмӕ ма рбаса, уыдонӕй иууылдӕр. Бибылты Анатоли ахуырады министр Гасситы Наталийӕн бахӕс кодта, цӕмӕй бабӕлвырд ӕрцӕуа республикӕйы скъолаты фӕстаг дзӕнгӕрӕг ауадзыны бон ӕмӕ уый фӕдыл фехъусын кӕной ахуыргӕнинӕгтӕн ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, мӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ сбӕрӕгбонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уый хъӕуы ауазын. Ӕнӕмӕнгӕй йӕ хъӕуы ауазын. Наталья Константиновна, ахъуыды кӕнут ӕмӕ снысан кӕнут бон, мӕнӕ цы рӕстӕджытӕ ис нӕ уынаффӕты, уыдонмӕ гӕсгӕ ахъуыды кӕнут ӕмӕ иннӕмӕй ӕвӕццӕгӕн равзарӕм хъӕугин бон, ӕмӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ рагасӕвзоной, сӕ цыд ныййарджытӕй рагасӕвзоной, цӕмӕй сӕхи бацӕттӕ кӕной. Кокойты Анжела, Гобозты Агуындӕ, Багаты Азиз, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Зӕринӕ информацион рауагъд абон. Не взаг нӕ хӕзна. Абон Ирыстоны нысан цӕуы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боны. Ацы бӕрӕгбоны тӕгтӕ ӕнгом баст сты ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы номимӕ. Мадӕлон ӕвзаджы кад фӕбӕрзонддӕр кӕнын, хуыздӕр ӕй базонын ӕмӕ йӕ сахуыр кӕнын. Уый нысанӕн фӕстаг азты егъау куыст цӕуы къорд паддзахадон программӕтӕ бацӕттӕ кӕныныл. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Цалынмӕ нацийӕн йе взаг цӕры, уӕдмӕ удгас у наци йӕхӕдӕг дӕр. Абон нысан цӕуы ирон ӕвзаджы бон. Нӕ адӕм ацы бонӕн дӕттынц сӕрмагонд нысаниуӕг. Сӕрибардзинад нӕ къухты куы бафтыд, уӕд мах ӕрывнӕлдтам ахсджиаг фарстытӕ скъуыддзаг кӕнынмӕ, кӕцытӕ дзӕвгар рӕстӕг аззадысты фӕсфӕд. Уыдон нымӕцы уыд нацийы монон райрӕзт ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныны фарст дӕр. Нӕ хуссайраг сыхӕгтӕ ирон адӕмы скуынӕг кӕнынмӕ куы ӕрывнӕлдтой, уӕд сӕ зӕрды уыд нӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр нын бабын кӕнын. Нӕуӕдзӕм азты нӕ фӕсивӕд цы ӕстыр тохты бацыдысты, уый уыди ппӕты сӕрӕй. Мах нӕ зӕхх нӕ хъахъхъӕдтам, мах нӕ зӕххыл цӕрӕм, мах хъахъхъӕдтам не взаг, нӕ литературон ӕртӕ Донбассы куыд кӕнынц, афтӕ. Хӕуцы тох цӕуы хӕуын дӕр. Мӕнӕн ме взаг мачи хъуамӕ байстаид. Уый та бамбӕрста, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фӕлтӕрд фӕсивӕд, нӕ зондджын фӕсивӕд бамбӕрстой. Мӕ тынг бирӕ ахӕм лӕппутӕ сӕ мадӕлон ӕвзагыл нал сдзырдтой. Мах уый рох нӕма хъуамӕ уа, ӕви? Ацы фӕдыздӕхӕны стыр куыст бакодта профессор Битарты Зоя. Скъолайы агъоммӕ кары сывӕллӕттӕн бацӕттӕгонд ӕрцыдысты проекттӕ, мыхуыры рацыдысты чингуытӕ, сабидӕтты хъомылгӕнинӕгтӕн бацӕттӕ кодтой методикон ӕрмӕджытӕ ирон ӕвзагыл. Зоя Александры чызг ӕппынӕдзух сиды адӕммӕ, уӕлдайдӕр фӕсивӕдмӕ, цӕмӕй уарзӕм, зонӕм ӕмӕ ахуыр кӕнӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг. Сомбон цӕмӕй мах ахӕм адгӕ гоймагон миниуджытӕ кӕмӕ уа, ахӕмты схъомыл кӕнӕм. Уый тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн не взаджы цыдӕриддӕр аивдзинад и, хъӕздыгдзинад и, уый хъуамӕ бацӕуӕнӕм ахуырдзауты рӕстӕджы, цалынмӕ ахуыр кӕнынц, зӕгъгӕ, скъолаты, уӕдмӕ. Уымӕй дарддӕр ма ӕвзагӕн и ноджыдӕр нацийы менталитет схъомыл кӕныны фӕрӕз ӕмӕ йын йӕ менталитет ӕвдисы нацийӕн. Ныры рӕстӕджы нӕ республикӕйы куыст цӕуы ирон ӕвзаджы райрӕзты фӕдыл къорд паддзахадон программӕ бацӕттӕ кӕныныл. Махӕн сӕйраг хӕс у, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм не взаг, нӕ хӕзнаты хӕзна ӕмӕ сыгъдӕгӕй адӕттӕм нӕ кӕстӕртӕм, нӕ сомбоны фӕлтӕртӕм. Чертхъоты Регина, Тъехты Джони, Тедеты Лали, информацион рауагъд абон. Ирон ӕвзаджы боны цытӕн нӕ республикӕйы адӕмӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Зӕрдӕбынӕй уын арфӕ кӕнын ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боны фӕдыл. Ацы нысаниуӕгджын бӕрӕгбон фидаргонд ӕрцыд 2003 азы Хетӕгкаты Къостайы Ирон фӕндыр рухсмӕ 1899 азы 15 май кӕй фӕзынд, уый тыххӕй. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕрвылаз дӕр нысан кӕнӕм уӕрӕхӕй. Хъыгагӕн, ацы аз нын коронавирусы пандемиимӕ баст куы нӕ авнӕлдта, нӕ радтой бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ ауадзыны фадат, фӕлӕ уымӕй иу мисхал бӕрц дӕр не рныллӕг сты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахадындзинад ӕмӕ нысаниуӕг, нӕдӕр бӕрӕгбоны ахсджиагдзинад. Ӕвзаг йӕ нысаниуӕгмӕ гӕсгӕ нымад цӕуы сӕйраг историон-культурон хӕзнайыл, адӕмы удӕгас мысынад ӕмӕ йӕ истори дарддӕр кӕнӕгыл. Ӕнусты хсӕнты нӕ кадджын фыдӕлтӕ сӕ фӕстагӕттӕм ралӕвӕрдтой нацийы сӕйраг ӕргъад – мадӕлон ӕвзаг. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрийӕн йӕ райгуырдыл ӕхсай азы кӕй сӕххӕст, уый цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы, Цытджын Дмитрий Николаев фырт ахӕм нысаниуӕгджын боныл ӕмбӕлгӕ давӕггагӕй рахонӕн ис Ирыстоны дипломатон элитӕйы зындгонддӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу. Куыд зондджын ӕмӕ куырыхон къухдариуӕггӕнӕг, афтӕ бирӕ азты паддзахадон бӕрнон бынӕтты фӕкусгӕйӕ дӕ архайд у стыр аргъ скӕнӕн ӕмӕ ӕмбӕстӕгты ӕрдыгӕй кады ӕмӕ ӕууӕнчы аккаг. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры барамындмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий хорзӕхджын ӕрцыд министрады риуылдарӕн нысан ӕмархайды тыххӕй. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ахастытӕ райтынг кӕнын ӕмӕ Фӕскавказы ӕдасдзинад ӕмӕ стабилондзинад сфидар кӕныны хъуыддагмӕ йӕ хайбавӕрды тыххӕй. Абон нӕ эфиры кӕсут Дзуццаты Тамерланы алӕвӕрд «Вслух» омӕ студийы уазӕг уыдзӕнис Медойты Димитр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕстаг азты нӕ бӕстӕйы демографион уавӕрыл бандӕвтой бирӕ фактортӕ, фӕлӕ ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта. Бирӕ сывӕллонджын бинонты фарс балӕууыд куыд Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин, афтӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр. Ацы фӕдыздӕхӕны ӕппӕт ӕвӕрццаг ивындзинӕдты тыххӕй президент фехъусын кодта йӕ ӕрвыстӕджы дӕр. Ацы бинонты кӕрты баййӕфтам авд сывӕллоны, фӕлӕ уыцы нымӕц кӕройнаг нӕу. Зӕнӕджы хистӕр чындзы цыд у, ӕмӕ кӕстӕры та баййӕфтам фынӕйгӕнгӕйӕ. Цыхуырбаты хъӕрмуд бинонтӕн ис фараст сывӕллоны. Карантины рӕстӕджы уыдон сты Барсы хъӕуы. Ам сывӕллӕттӕ сӕ рӕстӕг ӕрвитынц ӕрдзы хъӕбысы, хъазынц сыгъдӕг уӕлдӕфы. Хистӕр чызджытӕ та ӕххуыс кӕнынц сӕ мадӕн ӕмӕ хъус дарынц кӕстӕртӕм. Бинонты амонд, хъӕлдзӕгдзинад, циндзинад афтӕ зыны, цыма ардӕм нӕ фӕхӕццӕ сты. Алы бон телевизоры цы хабӕрттӕ хъусӕм, уыдон. Карантины рӕстӕджы ахсджиаг у ахӕм бинонтӕн ӕххуыс кӕнын. Сывӕллӕтты мад Олеся зӕгъы, зӕгъгӕ, фиддонтӕ бафидыны фӕдыл базыдта Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины раныхасӕй. Фараст сывӕллонӕй уыцы иурӕстӕгон фиддонтӕ ӕмбӕлынц ӕхсӕзмӕ, фӕйнӕ 10 000 сомы. Бузныг Хуыцауӕн, ахӕм зӕрдӕтӕ кӕй скодтон нӕ президентӕн дӕр ма, Уӕрӕсе президентӕн дӕр сты, афтӕ многодетнитӕм ӕркастысты ма ӕххуыс кӕнын. Чырос дӕр никуы уыдис, уыцы сты мӕн ахӕм выплататӕ уыди, фӕлӕ ирын слава богу, что сӕгӕй дӕр ӕххуыс у, ма тынг ӕххуыс у. Фӕйнӕ 10 000 сомы бафиддзысты, нӕ цӕрджытӕй Уӕрӕсейы ӕмбӕстаг чи у, уыдон сывӕллӕттӕн дӕр. Ӕхца райсыны процедурӕ у хуымӕтӕг ӕмӕ уӕлдай хатт цӕуын никуыдӕм хъӕуы. Куырдиат бадӕттӕн ис паддзахадон лӕггӕдты сайтыл Госуслуги кӕнӕ та Цӕгат Ирыстоны пенсион фонды хайадмӕ. Ныры рӕстӕджы Уӕрӕсеимӕ нӕ паддзахадон арӕн ӕхгӕд у, фӕлӕ куырдиӕттӕ бадӕттыны ӕмгъуыд у фыццӕгӕм октябры онг ӕмӕ рӕстӕг ис фагӕй фылдӕр. Уымӕй уӕлдай ма фиддонтӕн райсӕн ис Цӕгат Ирыстонмӕ нӕ ацӕугӕйӕ, къордтамӕ сӕ ахынцгӕйӕ. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕн баххуыс кӕныны фарс балӕууыд президент Бибылты Анатоли дӕр. Йе рвыстӕджы уый фехъусын кодта, зӕгъгӕ, цыппар ӕмӕ уымӕй фылдӕр сывӕллоны цы бинонтӕ ис, уыдонӕн ӕрвылмӕй дӕр алкӕцы сывӕллонӕн дӕр фыст цӕудзӕнис фӕйнӕ мин сомы, цалынмӕ скъола каст фӕуа, уӕдмӕ. Тынг дзӕбӕх помощь у вообще. Алкӕмӕн дӕр ма тем более там многодетнитӕн. Фӕстаг ӕртын азы нӕ республикӕйы демографийӕйыл мӕгуырырдӕм бандӕвтой бирӕ фактортӕ. Бирӕ сывӕллонджын бинонты нымӕц нӕм кодта къаддӕрӕй-къаддӕр. Фӕлӕ нӕ паддзахад нырӕй фӕстӕмӕ дӕр куы ӕххуыс кӕна ахӕм бинонтӕм, уӕд та нӕм адӕмы нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕн. Ирӕттӕ тыхджын лӕгтӕ! Тыбылты Алан, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ. Информацион рауагъд абон. Фӕндзай бинонтӕй фылдӕр райстой социалон ӕххуыс. Ленингоры районы ӕххуысхъуаг бинонтӕн дӕр абон уӕрст ӕрцыдысты хӕлцадон продукттӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм бинонтӕн рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ баконд ӕрцӕуы социалон ӕххуыс. Абон социалон ӕххуыс райстой Ленингоры районы цӕрджытӕ дӕр. Уыдон сты сахъатджынтӕ, 75 азы кӕуыл сыххӕст ӕмӕ иунӕгӕй чи цӕры, ахӕм пенсионертӕ, бирӕсывӕллонджынтӕ, ӕстӕй ӕххуысхъуаг бинонтӕ. Сделали наиболее оптимальные списки, и они будут распределены среди наиболее незащищенных слоев населения. Многодетным семьям, допустим, больше у них сахара, допустим, и круп, чем у других категорий. Ленингоры поселочы хӕлцадон продукттӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты авд бинонтӕн, уыдоны хсӕн Чертхъоты Ксенияйӕн дӕр. 75-аздзыд сылгоймаг у фыццаг къорды сахъатджын, цӕры ӕрмӕстдӕр йӕ пенсийӕ. Йе нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ уымӕн йӕ бон рӕстмӕ змӕлын нӕу. Ксения куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ куыд районы ӕндӕр ӕххуысхъуаг бинонтӕм, афтӕ уымӕ дӕр стыр хъусдард здӕхт цӕуы республикӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй. Абон та йын радон хатт бакодтой адресон социалон ӕххуыс. Бузныг уӕ дӕн, Роман ӕххуыс кӕнут. Пенсия ба иу адӕймагӕн сивдзынӕ пенсия дӕр. Продукттӕ цӕмӕй балхӕнӕм аллахо, хца куы нӕ уӕд. Кусынад уже нал бӕззын. Фыццаг рады хъӕуӕг продукттӕ абон райстой Болы хъӕуы 15 бинонтӕ. Хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Битарты Мамука куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ социалон ӕгъдауӕй хъахъхъӕд чи нӕ цӕуы, уыцы бинонтӕн рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ баххуыс кӕнынц хӕлцадон продукттӕй. Бузныг нӕ хицауадӕн, то, что в это время и в такое, как говорится, на, вот в это время помогли людям. Стыр бузныг сын зӕгъын, мӕхи номӕй дӕр, адӕмы номӕй дӕр. Сельсоветы четыре многодетные семьи. Все они получат полный комплект. Боны мидӕг социалон ӕххуыс байуӕрстой фӕндзайӕ фылдӕр бинонтӕн. Продукттӕ уӕрст цыдысты Ленингоры районы администрацийы социалон хъахъхъӕнынады управлени цы ногхыгъдтӕ бавдыста, уыдонмӕ гӕсгӕ. Ленингоры районы администрацийы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ цыбыр рӕстӕгмӕ уыдон гуманитарон ӕххуыс фӕхӕццӕ кӕндзысты дӕрддзӕф хъӕутӕм дӕр, цыран цӕрынц ӕххуысхъуаг бинонтӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Коммуникацион хызӕгтӕ раивын, асфальт скӕнын, цъӕх зонӕтӕ саразын. Ӕввахс рӕстӕджы фӕивдӕр уыдзӕнис фидауынгӕнӕг тыхты уынджы ӕддаг бакаст. Ист ӕрцӕудзысты ӕнӕзакъонон арӕзтӕдтӕ дӕр. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ фӕуой ӕртӕ мӕйы ӕмгъуыдмӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уый фӕстӕ та ахӕм куыстытӕ баконд ӕрцӕудзысты ӕндӕр уынгтыл дӕр. Горӕты администрацийы цалцӕггӕнӕн арӕзтадон управлени ацы къуыри рывнӕлдта фидауынгӕнӕг тыхты уынгыл бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртыты хӕрзарӕзтадмӕ. Ныры онг уал ивд ӕрцыдысты зӕххы бын инженерон хызӕгтӕ ӕмӕ ныр та кӕртытӕ цӕттӕ кӕнынц бордюртӕ сывӕрын, хуыр ныккалын ӕмӕ асфальт скӕнынмӕ. Предусматривается замена всех поребриков, всех бортовых камней, это раз. Потом заасфальтируем территорию, проезжую часть асфальтобетонной смесью. И можно предусмотреть уже по возможности зеленую зону. Вот эти работы мы должны провести в течение 3-4 месяцев, как нам позволит, во-первых, и поставка материалов, и уже финансирование, ну, финансовые средства. Коммуналон службӕйы кусджытӕ ахафдзысты ӕнӕзакъонон арӕзтӕдтӕ дӕр, кӕцытӕ халынц уынджы ӕддаг бакаст ӕмӕ хъыг дарынц хӕрзарӕзтадон куыстытӕн. Ацы хъуыддагмӕ цӕрджытӕй бирӕтӕ равдисынц ӕмбаргӕ ахаст, уыдон сӕхӕдӕг бахатынц, цӕмӕй сын асыгъдӕг кӕной сӕ хӕдзӕртты раз территоритӕ. Фӕлӕ хъыгагӕн се хсӕн ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ ныхдуртӕ ӕвӕрынц коммуналон службӕты куыстӕн. Горӕты администрацийы банысан кодтой, зӕгъгӕ, фидауынгӕнӕг тыхты уынгыл ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты ӕртӕ мӕймӕ. Уый фӕстӕ та ӕрывналдзысты Джиоталаны проспект ӕмӕ Гафезы уынджы хӕрзарӕзтадмӕ. Ацы куыстытӕм горӕты коммуналон службӕтӕ ӕрывнӕлдтой ӕртӕ мӕй размӕ ӕмӕ сын уӕдӕй фӕстӕмӕ бантыст бирӕ саразын. Ам нын куыд загътой, афтӕмӕй ацы куыст дарддӕр дӕр ӕххӕст цӕудзӕн. Цӕрджытӕй та домдӕуы ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг, цӕмӕй сӕ хъус дарой сӕ хӕдзӕртты алфӕмблай сыгъдӕгдзинад ӕмӕ фӕткмӕ. Ӕрмӕстдӕр ахӕм хуыз ис нӕ горӕты рӕсугъддзинады бахъахъхъӕнын. Цоциты Фатимӕ, Гӕззаты Еленӕ, Остъаты Зауыр информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕхсӕрдӕсӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ, асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕз, ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕз, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕз, ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕз, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Уӕ зӕрдыл уыл лӕууын кӕнӕм, абон комкоммӕ эфиры уазӕг кӕй уыдзӕнис ахуырады министр Гасситы Натали. Стауын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.